Бәріңе сәлем, достар. Mango Play арнасына қош келдіңдер. Сәлем, достар. Бүгінгі видеода біз саяхат жасайтын боламыз. Қандай саяхат жасаймыз? Бүгін біз кек алушылармен бірге, яғни өзімнің достарыммен бірге басқа қалаға ұшатын боламыз. Иә, достар, бүгін біз осы Лос-Анджелес қаласынан басқа қалаларға да баратын боламыз. Алдымен мен кек алушыларға звондап қояйын, оларға ескертіп қояйын. Бізбен бірге кек алушылар да бара ма? Иә, кек алушылар да барады. Қазір мен звондап қояйын, оларға бар ғой. Так, оларға айту керек, в общем, кастатор мен звондайын. Так, алло, кек алушылар. В общем, я бүгін біз жігіттер дайындалыңдар, қазір біз қыдыруға баратын боламыз. Я. Я мен айтып қойдым, болды, жүр кеттік енді, кеттік жүр тезірек. Енді біз кек алушыларға барып, оларды алып кетейік те, содан кейін біз қыдыруға шығатын боламыз, басқа қалаға қарай. Давай кеттік ал тезірек. Мәс, саған жақсы болды негізінде, ғой, қыдыруға барамыз қазір. Ё-моё. Я, үйде ішіміз пісіп отырған еді. Демалып болдық, енді біз қазір басқа жерге барып көретін боламыз. Жүр тезірек барайық. Иә, в общем, бір машина алып алу керек еді мына жерден. Біздің машинамыз жоқ екен ғой, айтпақшы. Мәссаған машина алып алайын десем де, алдын жолы ақша болмай қалды бар ғой. Енді осы жолы біреудің машинасын ұрлау керек, тағы да басқа амалымыз жоқ, иә? Иә, иә, қазір жолдан ұстап аламыз ғой біреуді. Иә, так, мына жерде ол қайсысын ұстап аламыз? Мына нәрсе дәу машина келді. Давай отыр. Давай, қазір мен отырмайын, отыр. Давай, кеттік ал, жүр. Кел, мына отырамыз, стекнан босат жүреп. Давай, кеттік ал, біз қазір кек алушыларға барып қайтатын боламыз. Кек алушыларға айттым мен жа, дайын отырыңдар жігіттер деп ше. Иә. Сосын айтады, в общем, мен дайын емеспін бір бәле дейді, мен айттым, мен давай жігіттер дайындалыңдар, қазір біз қыдыруға барып қайтамыз самолетпен десе, ох, давай, давай деді ғой сразу. Енді біз қазір кек алушыларды көреміз, не істеп жатқан екен. Үйіне бармағалы көп болды, иә, Манго? Иә, үйіне бармағалы көп болды. Е, сен білесің ба қайда баратынымызды, бүгін қайда ұшатынымызды? Е, сен маған да айтқан жоқсың ғой не істейтінімізді. Дұрыстап түсіндіріп берсеші маған. В общем, бүгін біз андай басқа осы шетелге баратын боламыз. Мәссаған ол шетелдерде басқа неше түрлі заттар бар, сол кек алушыларды көрсетіп қайтатын боламын. Мен өзім ғана барып қайтқан болатынмын алдыңғы жолы. Енді бүгін біз сендердің бәрілеріңді сол жаққа апарайын деп шештім бар ғой. Ал жігіттер енді қазір так дайындалыңдар баруға деп айтайын. Енді так мына жерден біле өтіп кетеміз да, осы жерден өтіп кетіп тезірек кек алушылар жаққа. Ойбай, мына машинаң деген арбасы аударып кетті ғой, ойбай. Так, осылай тұрып жібереміз. Міне жолға да шығып алдық, кеттік, Mango Play. Давай тезірек барып қайтайық. Е, кек алушылардың үйі қай жерде? Ұмытып қалдым мен, білесің ба сен? Иә, міне алдымызда тұр ғой, түзу жүре берсеш. Қай жақта? Қазір түзу жүресің, сосын солға бұрыламыз мына жерден. А, мына ағашта тұрған жерлер ма? Иә, міне. Ұмытып қалдым ба не? Мен келмегелі көп болды бар ғой, кек алушыларды көрмегелі қанша болды. Мәссаған енді тезірек барып қайтайық, жігіттерге айту керек. Давайте жігіттер болыңдар, анау мынау деп ше, оларды содан кейін алып кетіп, оларды қазір ана неге апару керек болып тұр үшін. Сол жаққа апарып кетейік. Ох, мәссаған жігіттердің бәрі тұр екен ғой мына жерде. Иә, уже дайындалып алған ғой бәрі. Е, мынау бәрі кезектесіп тұр ғой, бізді күтіп тұр ма? Давай кеттік, сөйлесіп қайтайық жігіттермен. Так, жігіттер қалайсыңдар, бізді күтіп тұрсыңдар ма жігіттер? Франклин. Оу, халық не болды? Бізді не үшін шақырдың? Мен естіген жоқпын. Халық, бүгін өшім самолетпен ұшамыз. Жігіттер, сендер самолетпен ұшқандар ма? Мен ұшқан жоқпын. Ал мен болсам ұштым. Темір адам, сен ұштың ба не? Иә, мен ұшқанмын бұрын. Темір адам ұшқан екен, темір адам бай екен, айтпақшы. Так, енді Манго не істейміз? Аналар бәрін жинап аламыз ба? Бәрін так қай машинаға сыйғызамыз? Машина сыймайтын сияқты ғой бәрі. Самолетке отырғызып алып, сосын ұшамыз, ұшым, иә? Иә, біріншіден бәрі самолетке сыя ма? Самолетке андай дәу самолет алу керек болып тұр. Жігіттердің бәрін салу үшін так мына жерде қанша адам бар? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 адам. Саған так 12 адамды 6-ға 6-ға бөліп екі машинаға отырамыз. Так, кімнің көлігі бар жігіттер? Франклин, менің көлігім бар. Халық, сенде көлік бар ма? Қандай көлік ол? Дәу көлік бар, қазір бәрілерің сиятын боласыңдар. Точно ма? Жақсы болды, давай алып келші тезірек. Халықтың көлігі бар екен, Манго, қазір отырамыз, дайындалыңдар жігіттер. Қазір барып самолетпен ұшатын боламыз. Саған қазір қай жерге барады екен, сол жаққа барып көреміз. Так, жігіттер, бәрілерің отырып алдыңдар ма? Иә, мен де отырып алдым, бәрін салып алдым. Так, бәрілерің дайын болсаңдар, енді кеттік жігіттер, давай менің артымнан жүр. Қазір біз аэропорт жаққа барамыз, давай кеттік алды, қалқама артынан. Енді қазір барып жігіттермен, в общем, билет алатын боламыз. Жігіттер дайындалыңдар. Мыналарға қанша билет керек екен? Мәссаған көп ақша керек шығар, иә? Так, давай кеттік алды. Көп адамбыз ғой. Көп адам екен, мәссаған мына жерден давай жүр. Ал жүр кеттік ал. Давай жігіттер кеттік ал, давай жүріңдер. Давай жарыс бар екен, кім қай кек алушылар мықты екен. Так, сенде ана жерде қанша адам отыр? Көп адам отыр екен, давай жарысамыз. Сен кек алушы боласың бізде. Ал давай 1 2 3 ал, бастаймыз ажы. Осы жерден бастадым. Сон. Иә, менің машинам деген ұшып бара жатырмын, бірақ мына ауыр ғой мен. Менде халықтардың бәрі отырып алған соң. Менікі ауыр болып тұр ғой, сенікі ішінде ана халық бастырған ауыр екен. Бірақ та менің көлігім енді қатты жүрмей қалды бар ғой. Екеуміз көлігіміз бірдей ғой. Жоқ, менде екі халық отыр, ал сенде біреу ғана ауыр, көрдің ба? Кеттік, давай тезірек барайық та билет алып алайық. Ойбай, аударып кеттің ғой сен, давай дұрыстап жүр. Аударып кеттің сен, давай неге келдің?
келин ма? Жүргеттик. Тезирек барайык аэропортко, билеттер алып алуубуз керек, айтсак самолетке орундар болмой калат. Ия, кеттик, давай, жүр, билет алып алайык, давай, газды бас сенче, жүр, кеттик. Калып калдың сен артта. Мен менен бара жатырмын алдында. Ал достор, сендер болсоңдор осы видеого лайктарыңызды басып, арнага жазылууну унутпаңдар. Астында кызыл подписаться кнопкасын басып жиберсеңдер, арнага жазылып кетесиңдер. Міндетті түрде арнага тіркеліп кетіңдер. Ал біз болсақ, кеттік, тезірек аэропортқа барып, қазір саяхатымызды жасайтын боламыз. Жігіттер, уже кеп қалдық қой, міне аэропорт шыққан қараш, мәс, саған уже уақыт қалай өтіп кетті. Давай, бұл кеттік енді, қазір барып, бірінші билет алып алайық. Содан кейін біз кез самолетке отырып ұшып көретін боламыз, мәс. Сонда жігіттердің бәрі отырмаған сияқты самолетке. Бізді сен ғана отырып көрдің ғой, сонда самолетке. Содан кейін темір адам отырып көрді, темір адам самолетке отырып көрген. Мен де отырып көрген жоқпын. Қазір барып отыратын боламыз. Так, алдымен билет алу керек, жігіттер. Мына жерде пробка болып қалды ғой. Мәс, астына түсейік, астында билет алатын жер бар. Так, міне уже аэропорттың билет алатын жеріне де кеп қалған сияқтымыз жігіттер. Мәс, сол жақта адамдар деген көбейіп кетті. Так, давай енді мына жерден қазір кіріп, осы жерден билет алып алайық. Так, мәс, сол адамдар бір таң қалып қалды ғой. Давай, келе, түсіп кеттік жүр. Менімен бірге кім барады, кімнің ақшасы бар? Так, жігіттер, жүріңдер. Ух, мә, бәрінде ақша бар сияқты. Келіңдер, жүріңдер, астына кеттік енді. Так, астына барып билет алатын боламыз. Сенің қасыңда кім бар? Ақша бар ма сендерде, жігіттер? Бәрімізде ақша бар. Ендіше дайын болсаңдар, кеттік, ал жүр кеттік. Астына барып қазір билет алып алатын боламыз. Мәс, саған билет қанша теңге тұрады? Ойбай, мына жерде адамдар көп екен шынымен. Мына жақта екен, жігіттер, жүріңдер. Мына жақта аэропорттың сататын жері бар екен. Так, мына жерде былай өтіп өтеміз. Тезірек енді қазір билет алып алу керек бар ғой. Бізден билет. Мына жерде алатын сияқтымыз ғой. Осы жерден келіңдер, жігіттер. Так, билет алып алайық, кассатор, мен мына жерден ақша алайын да. Так, міне ақша салдым, ақша алдым. Ох, мәс, саған міне 20 билет алдым. Міне, жігіттер, болды, артығымен алдым. Кеттік, давай. Болды, билет алып алдым. Франклин, мына жерде бір көріп шықсақ бола ма? Мына жерде көрген келіп тұр ма халық? Давай кеттік, мына жерде бір көрісек көрейік. Ал мына жерде не бар екен? Басқа осындай біздің аэропортымыз бар қаладағы. Енді бүгін біз осы қаладында кететін боламыз, жігіттер. Болды, кеттік, давай, тек қазір самолеттен алып қаламыз. Жігіттер, тезірек жүріңдер, болыңдар. Так, кеттік, давай, аэропортқа барып, қазір бүгін біз қазір самолетке отыратын боламыз. Міне самолетіміз уже жақындап қалған шығар. Мәс, саған тек тезірек барайық, сол үшін бар ғой. Мына жақта өтіп кетеміз. Мына аэропортта шынымен де бүгін адамдар деген енді орташа болып тұр екен. Мен бүгін көп бола ма деп ойласам. Так, кеттік, көлікке отырыңдар, жігіттер, давайте көлікке отырып алайық тезірек бәріміз. Қазір біз көлікке отырдым. Иә, отырыңдар, жігіттер, отырыңдар, давай. Кеттік, қазір көлікке отырып, менің жігіттерім қайда? Міне енді келе жатыр екен ғой. Болыңдар, жігіттер, тезірек. Өз машиналарға отырып алыңдар тез. О, иә. Халық бастар, сен менің қасыма отыр, мына жаққа кел. Енді болды, мына жақтан шығып алдық. Енді қазір біз самолетке барамыз. Жүр менің артымнан. Давай, қалып қалмаңдар, жігіттер, тезірек барыңдар. Так, қазір енді самолетке отырып кетейік. Қандай самолет болады екен? Бізді алып кететін бар ғой. Мына жерден былай өтіп кетеміз. Мына есік ашыла ма бізді? Билетіміз бар ғой. Так, міне есікті ашып берді. Давай, кеттік, ал қазір мына жерден біз самолетті, өзіміздің самолетімізді тауып алайық бар ғой. Мына жерде самолеттер көп екен ғой, базарлық. Ема, так. Қайсына отырамыз? Білмей тұрмын, сол қайсына отырсақ болады екен. Тек мына жерде ана самолетке отырайық па, әлде мынау ма? Кішкене дәуірек самолетке отырамыз ғой. Адам көп қой бізде. Жігіттер, міне біздің самолетіміз мына жақта екен ғой. Мә, мен таба алмай қалдым. Жүріңдер, давай мына жаққа жүріңдер. Кеттік, жүр тезірек, қалып қалмаңдар. Мына тұр екен ғой, сол жақта. Мынау дәу самолет екен ғой. Иә. Қазір соған отыратын боламыз. Кейгел ұшылын бәрін отырғызып аламыз артқа. Давай, бізде отыратын сияқтымыз ғой. Кім айтады екен бүгін? Летчик кім екен? Айтпақшы мен. Сол жақсы адам айтасыз екен, авария болып қалмасақ болды енді. Кел мында кел. Давай, кел, түстік, ал давай, жігіттер, дайын болсаңдар, енді біз қазір мына жаққа барып отыра береміз. Келіңдер, самолетке отырамыз, жүріңдер. Мен ана самолетті қарап, базар жоқ, мына самолет екен, иә? Мәссаған дәу ғой наңшы. Міне, қара, мына жерге отырасың. Давай, сен кіре беріңдер, жігіттер, мен осы жерде тұрам, санап тұрам. Давай, давай, кір, кір, самолеттің ішіне кір. Кір самолеттің ішіне. Давай, давай, кіріңдер. Жүріңдер, жігіттер, бәріміз отыра берейік. Так, жігіттер, бәрлерің отырып алдыңдар ма? Бәрі отырып алған сияқты, жүр, көрейік, санап көрейік. Мына жерде, так, мына жерде кім бар? Халық бар. Сен санай бірші ана жақтарда. Мен өзімнің жігіттерім санайын, мына жақта кім бар екен? Басқа жақта қара қаблан да бар, темір адам бар. Так, қызыл халық бар. Бәрін алып алған сияқтымыз, мына жақта бәрі бар екен, темір адам бар. Ал мен жақта, мына жақта халық бастар мен өрмекші адам ғана бар екен. Бәрі түгел ма? Бәрі түгел екен, болды, бәрі кіріпті осы жерге бар екен. Болды, жігіттер, давай кеттік енді. Қазір самолетті өшім айдайтын сияқты уақыты болған сияқты, иә. Қазір уақыты болса самолет өз орнынан жылжитын болады. Нақ мына самолет жүрмей жатыр. Мына жерде айдайтын адам жоқ қой деймін, иә. Мына үстінде не бар? Айдайтын адам бар. Мына жерде адам жоқ қой, шынымен де айдап отқан. Қайсы? Мынау адамдар жоқ болып кеткен ба не? Мәс, саған жаңа келем деп еді ғой, қайда кетті? Билетті бос қалдық па не, әлде ұшпай ақ қояйық па? Билеттің бәрін не істейміз, құртып ақшамызды құрттық қой соны алғанға. Давай самолетті мен өзім айдай беремін. Сен айдай алмайтын сияқтысың ғой, сен точно айдай аласың. Мына самолетті мынау дәу самолет қой, мынау ойыншық емес қой. Енді айдаймын.
Точно айдай аласың ба сен? Уверенсің ба енді? Уверен емессің ба? Айдайым, айдайым, айдай алам. Давай, отыр енді, отыр. Сен мен сен қасыңа отырайын, иә? Иә. Есің шынымен де айдай аласың ба? Мен соңына жетіп қаншама кнопка бар, қара, алдында мынау қанша кнопка бар, қайсысын басасың сен, точно айт. Қаз отырсаш, отыра бер. Мен айдау білемін дедім ғой саған. Мә, білмеймін мен, сонда да барақ бар ғой. Ой, жігіттер, не істеп отырсыңдар? Е, біз мына жерде самолетті айдайық деп жатырмыз, айдайтын адам келмеді. Ей, сендер айдай алмайсың ғой, аварияға түсеміз ғой біз. Жоқ, мен айдау білемін самолетті. Е, онда мен сен қасыңа отырайын, жарай ма? Егер құлап қалатын болсақ, мен терезеден секіріп кететін боламын. Иә, иә, отырыңыз, мына жерде бір орын бар. Ал, отырып алдым. Давай, кеттіге жүр, жігіттер, жүріңдер тезірек. Мен қорқып тұрмын мен. Қорықпаңыз, қазір шығатын боламыз. Давай, давай, үш кеттік. Ал, дайынсыңдар ма? Дайынбыз, дайынбыз, давай. Ал, кеттік, ал, бастаймыз, қазір шығамыз. Мен саған не қорқыныш деген шынымды. Ал, кеттік мәссаған. Ей, давай, давай, мен саған айтып берейін жолды, иә? Қай қала қайда екен? Ей, мәссаған не самолетімізге аударылып бара жатқан сияқты ғой, что-то, иә? Қалай қарайсың? Жоқ, қазір біз бұрылып жатырмыз мына жаққа. Давай, давай, кеттік ал. Мәссен шынымен де күшті айдайды екенсің ғой. Ал, кеттік ал. Қаланың үстіне өтіп көреміз бе? Давай, давай, кеттік. Ал, кеттік, жоғары көтеріліміз. Кеттік ал. Мәссаған. Қаланың үстін көріп тұрсыңдар ма? Қалай төбеден көрініп тұр? Иә, иә, күшті көрініп тұр. Қай жаққа қарай барамыз өзі? Жақтан жүре бер алдыға қарай, дәрсе, иә, осы жақтан барамыз, қазір ұшып баратын боламыз. Ана тау жақтарға қарай барамыз ба? Иә, иә. Қазір кеттік онда. Оу, қараңдар, қала қандай күшті көрініп тұр. Айта дегенде самолетке отырып үйрендік қой, кеттік ал. Иә, давай, кеттік ал, тезірек ұшып, қазір біз қалаға баратын боламыз. Мәссаған қандай әдемі екен, иә? Иә, қарасаш, қандай күшті жер екен. Иә, иә. Тау жақтар деген бар. Тауды көрдіңіз ба, тауды? Иә, көріп тұрмын. Иә, тауды қарап, мен көріп тұрмын. Сен шынымен де күшті самолет айдай алады екенсің ғой. Мен сені самолет айдай алады деп ойлаған бар ғой. Мына терезесін көрдің ба сен? Бас жағында кіп кішкентай терезеден қалай көріп тұрсың? Алдында тұрып тұр. Иә, көрініп тұр ғой. Әдейілеп солай кішкентай қылып жасалған ғой. Давай енді тезірек үш, давай газды басасың ба? Қалай жүрді? Газды басуға болмай ма әлде? Жоқ, газды басуға болмайды бұл жерде. Газ жоқ па не? Самолет деген дәу ғой. Мәссаған, мынандай жерлерді мен көрмеген. Мына жерде қаншама жерлер бар екен ғой, біз көрмеген. Неше түрлі қалалар бар екен. Еп, уже кеп қалдық па не? Мәссаған, так барып көрейік. Мынау қай жер? Айттым ғой, не көрдің ба? Осындай қала бар, мынау басқаша көрдің ба? Сен осындай қала бар көріп пе едің? Мына жер көріп пе едіңдер? Мә, қар ғой мына жерде. Иә, иә, мына жерде суық. Так, жігіттерді бір көріп қайтайық, ана бәрі келген бе екен? Так, жүр кеттік, бағаны санап көрейік. Бағаны миы айналып кеткен жоқ па? Кек алушыларды, иә. Жүр кеттік көрейік. Так, кім бар мына жерде? Санап көрші, бәрі бар ма? Көрші, бәрін айтшы списокпен, бәрі бар ма? Тор, там, халық бастер, бәрі бар ма? Капитан Америка тұр, иә? Иә, халық бастер де бар екен. Өрмек жадам. Мынау Капитан Америка ба? Мынау Капитан Америка? Иә, иә, Капитан Америка. Иә, Капитан Америка екен ғой, иә. Мынау Флэш, так, мынау халық бастер бар. В общем, жігіттердің бәрі, жігіттер қалайсыңдар? Ей, жақсы, жақсы, нормально, но қай жер мынау? Мынау бұл басқа қала, в общем, қазір жігіттер осы жерге саяхат жасайтын боламыз. Бірақ та бүгінгі видеомыз осы жерден аяқталатын болады, келесі видеода жалғастыратын боламыз, родналар. Осы видеоға лайктарыңызды міндетті түрде басып, арнаға жазылып кетіңдер. Астына қызыл подписка кнопкасын бассаңдар, арнаға жазылып кететін боласыңдар. Мына қара, мына хабар көріп жіберейік, мына жақта не бар екен алдымен, бір қарлар көп екен, ә? Үстіме куртка киіп шығу керек еді, ә? Мәссаған қатып қалдым. Сенде курткің бар ма үстіңде? Е, мен жылы киініп алғанмын. Дайындалып алғам. Жылы киініп алдым ба? Азар жоқ, мына жақта қарлар көп екен. Қазір жігіттермен бірге осы жерден вообщем қармен атысып ойнайтын боламыз. Мәссаған. Е, мына қара, мына жерден бір қар алып алдым. Мәссаған қар атамын осы. О, сен қар атасың ба? Е, қар ату болады. Ал, достар, болды, осы жерде видеоны аяқтайық. Келесі видеода біз осы жерде саяхат жасайтын боламыз, содан кейін үйімізге қайтатын боламыз. Ал енді келесі видеода кездескенше, достар, қош болыңдар. Иә, достар, қош болыңдар.